Özür dilerim çünkü öyle demek istememiştim. Herkesin bir geçmişi var ve herkesin hataları var. Sanırım en büyük sorun bunun beni biraz şaşırtmasıydı. Yaşayacağımızı biliyorum. Bak Aliya, güvenme konusunda zor zamanlar yaşıyorum. Sana söz veriyorum. Seni kaybetmek istemiyorum Aliya. Ben de seni kaybetmek istemiyorum. Ben de seni kadar korkuyorum. Benim de güven sorunlarım var. Tıpkı şeyler yaşamamaya ya da birbirimizi uzaklaştırmamaya çabalamalıyız. Bana güvenmemen için bir neden